Em eus kontet deoc'h an istor diwar dro-mañ, diwar Pleber-Krist, da ober dro-mañ. Bremañ da gontañ an istor deoc'h e Bro-Leon diwar lec'h ma 'm eus graet va buhez. Gwechall, didon, e Berven, e poa ivez goude brezel ouzhoc'h E poa ar JAC, e poa er gostezenn ruz vis-à-vis an dare hag an dud hanter hag hanter oa war un nebeud a dra oa hanter hag hanter apparitionez Ruz pe wenn. Ha! An da eo un dra bas rak sañset bezañ en em gannañ. Div skol a yo ivez. Skol an diaoul hag ar skol all. Met gwashoc'h eo da a yoa daou velesin a yoa ivez. Unan he da gostezenn ruz hag unan he da gostezenn wenn. Ha! An da eo ar gempennaour hag un den ha ne vehe ket en overenn bep sul e dafe ket da di ar milisin ruz. Ha! Hag a-bremañ, oh, met an daou vilisin-se en em gleve mat mes 'ta. Hag a wasa tout oa, goude ouzhoc'h bremañ atav o mod-se, pa ec'h da dir Velisin, poent ar grip a rankor gedal tout an dud zo eno. Oh, hag oh, an daou Velisin-se, du ha noz, p'o doa echu o dervezh, a ya o daou da evañ banne asambles d'an ostaleri. Oh ya, oh ya. Hervez Jesu an dervezh, hag bon hein, ha me hervez neuze e oa unan e lâre d'egile ah poent ec'h echufe ar goañv, echufe ar grip, ha fin ebet tud hag a deu da welet ac'hanon, n'int ket klañv evidon-me, ha merc'hed dreist-holl neuze a goll en amzer zo e tenn o dilhad, kaout a ra dezho int klañv deus riv, e lakaont pemp pe c'hwec'h gwiskad dilhad, oh, oh, ha da c'houde ma c'horse, ma tout a strop, a-benn laka va machin e rankont en em ziwiskañ, e vezont Pemp munut ec'h ez da en em ziwiskañ ha me en ur vunutenn a wel petra o deus. Me n'int ket klañv evidon-me. Ah. Oh, a lavare, a lavare egile dezhañ, me 'm eus kavet er solution d'an daer. Me 'm eus lakaet ar paper e-barzh ar sal d'atant, lakaet warnañ en em ziwiskit amañ hag e vec'h dilor. Ah, aze a la egile, ya. Er mennozh mat en deus bet hennezh. Oh, me zo d'ober dare ivez warc'hoazh. Doc'htu hanternoz en doa lakaet ivez er paper war ar sal-d'atant. En em ziwiskiñ amañ e reoc'h dilor da c'houde. Bon, du ha mintin ket emañ ya d'ober tro rampagn un tamm, setu ne stage ket abred gant e labour. Ha oa deuet Chamavi en gae da gentañ an taol. Abalamour en doa ket c'hoant bezañ re ziwezhat ivez na koll re amzer. Pan doa gwelet ar paper, oh! Ah! Oh! Ma Doue, ma! Gwelloc'h din ober. Dilammet tout e stro, bik. Betek e vragez bihan oa aet, met laosket, laosket e vragez bras war gorre hag azezet eno brav. Ha petra bremañ? Pegeit an chom amañ? A-dreist-tout, ar c'hlor e sini d'ar re. Oh, allez, chom Gant ma n'eo ket er plac'h yaouank pe a-vaouez an traoù ha gwell ac'hanon em morse. An da yelo ket. Ah nann, Job a oa. Ha Job, hemañ, chom a diskouez ar paper da Job. Bah, Job ober evel ivez, en em zivisket tout. Ya met bremañ komañsen gourioù eno. Ar medisin ne dome ket a-gramm. Ma. Oh, pan bet e pennad, ur leun star an chom keit-mañ goude bezañ en em diwisket an kom gedal roc'h ha sañset graet dezhi d'ober diloc'h. Ha, ma neuze. A-greiz-tout, ar c'hloc'h adarre. Paotr ivez. Gant ma n'eo ket plac'h yaouank pe a-vaouez adarre. Mechañs n'eo ket war me, ah me zo ez eo a chom. Pa vez an homme morse. On ket petra lavaro pe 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 petra soñjo. Ma Doue nann. An aotrou person oa. Ma, an aotrou person ivez, o evel dreistoc'h dezhañ en em diwiskañ. En doa bragez berr dindan e dindan e zoudanenn. En doa graet nemet tennañ e zoudanenn hag oa mat. Ya met bremañ an amzer a base. Ha chom a ra meladeor en dorioù. Ha bremañ lavare neuze, a-dreist-tout e lavaras, oh, eh, me marteze n'eo ket dav din bezañ en em ziwisket, me n'on deuet amañ nemet abalamour da gaout ar paper am boa ket bet deoc'h. Deoc'h n'eo ket n'eo ket bet amzer d'ober paper din. Ha mal a chom. Me, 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 me n'eo ket dav din en em ziwiskañ tout ivez an taol. Me zo deuet abalamour ma 'm boa un tamm mesket e va biz bihan. Ma, me da lakaat va dilhad en-dro, ya, ket da chom amañ da skorniñ. Hag an aotrou person neuze a lavaras, ma, me nebeutoc'h evidoc'h-c'hwi, emañ ket ezhomm d'en em ziwiskañ ivez, me zo deuet amañ e dener an iliz.